Вай лаьмнашкахь, вайна ма-хаъара, хӀара йозанаш дуккха а долуш ду, гина а ду. Эти знаки, эти петроглифы в горах чеченских и вообще вайнахских горах, в обществах очень даже популярны, особенно вот этот знак, так называемый раскручивающаяся спираль. Её почему-то называют солярным знаком, то есть солнечный знак, относят её к периоду солнцепоклонничества. На самом деле это сакральный знак, он несёт в себе огромный смысл, смысл таинства создания Вселенной. То, что наука доказала, то, что нынче эта вся Вселенная была раскручена из одной точки, тоже будет вселенский коллапс, и скручена, показано как раз-таки на этом рисунке. Потому что в Коране так и сказано, что Аллах Всевышний раскрутил эту Вселенную, все небеса, звёзды, и будет день, когда Он свернёт эту Вселенную, это как свитки. Вот, это и есть как вселенский коллапс, другими словами. Поэтому вот эта спираль, это и есть раскрутка Вселенной. Жизнь и то, что снова будет скручена наша Вселенная. То, что мы, всё, что есть сущее, Творцом из одной точки, с нулевым объёмом и с бесконечной плотностью. Это есть его замкнутый смысл. Так же, как и восьмёрка горизонтальная, мы её называем математический знак бесконечность, это тоже чисто сифат Всевышнего, тоже является сакральным знаком бесконечности Всевышнего. Такие моменты. Просто нельзя так легко относиться к петроглифам. То, что люди в своё время издревле знали, владели таинствами знаний природы, это уже факт. Мы много находим отголосков вот таких вот таинственных сакральных петроглифов, которые по сей день раскрываем, удивляемся, находим много информации, отождествляющей именно их смысл, который был передан. И у нас сейчас вышла книга «Петроглифы Чечни», издание Лечи Ильясова. К сожалению, её критически мало. Я думаю, переиздание будет, и она, кстати, достоянием каждого дома. То есть вся история Вселенной заложена на наших петроглифах. Нохчийчохь йина йолу гӀаланаш чохь, хьалха заман чохь дуьйна иза ечу хенахь, иштта юкъехь богӀам беш хилла. Кхунах вай эрд богӀам олу, гӀазкхийн маттахь аьлча, опорный несущий столб бора. А вай эрд богӀам олу кхунах. ТӀаккха хӀинца и догӀу дуьххьара нохчий хьа а баьхкина, аххойш и мехкхел гуллуш, тӀаьхьа и Ӏеса динехь гуттар а хьалха и храм хӀоттийна хилла бохуш болу и корта эрд корта олуш хилла хӀинца. ТӀаккха заманна хилла галанчожский диалектехь мел а хийцаделла и дош ерд корта аьлла. ТӀаккха хӀинца цу Нашхара дегӀасе бийлина дӀаоьхучу заман чохь, кхечахьа тӀебаьхкинарш ахховчу заман чохь, цара шайн качестве хӀинца духовный центр санна билгалъяьккхина, билгалйоккхуш йолу меттиг. Цунах ерди чуй, ерд корти, эрд корти, эртан корти олий цӀе туьллуш хилла цу тӀера дӀа. ТӀаккха хӀинца и эрд бохуш дерг, цуьнан маьӀна, Меликашвили бохуш хилла цхьа Ӏилманча. Цо муха дохьуна аьлча, святой храмовый боху. И до Ардина бохуш, и город-государство Урартахь хилла, иза церан духовный центр хилла, иштта цуьнан гӀошах дузи дуьйцу цо и хӀума. ТӀаккха хӀинца йоккха вай гӀали чохь хуьлуш болу хӀара эрд богӀам кху тӀера дӀаволавелира со. ХӀара эрд богӀам хӀинца гӀали чохь, вай нохчийн гӀали чохь йозалла йолуш, иштта мехала, сийлахьа ши меттиг хуьлуш хилла баха. Тховха хуьлуш хилла, очаг. Даим тӀаьхьа кхочуш болу яй, и тӀаьхьа, и яй хьалауш болу зӀе, и товха, цуьнца деза долу шадерг, деза мехала, сийлахь хилла баха. ТӀаккха шолгӀа гӀали чохь мехала еза хуьлуш берг хӀара эрд богӀам хилла баха. ТӀаккха цхьана заман чохь иштта хьалха гуттар хьалха лелла хӀумаш ду баха, иштта хьан дийцарехь. Иштта цхьа боцу бехк тӀебеана, цхьа цӀано ян езаш, цхьа дуй баа безаш, иштта хӀума хилча, баттара шаьлта а йоккхий, шаьлтан буьхьиг кху богӀам тӀе а хьош, кхунна го тосуш, чӀагӀо еш хилла баха. ТӀаккха мостагӀчо чоь а иккхина, хьан оцу очкъа тӀе а кхаьчна, цигахь вистхиллехь, чӀагӀо йинехь, я оцу очкъашца везана йолу чӀагӀо муха еш хилла боху, тӀекхочуш йолу очажна цепь яц, зӀе яц, и хьалоций иштта еш хилла баха. И аса ма-аллара, и очкъий, хӀара эрд богӀамий, вуно чӀогӀа мехала, сийлахьа, вай чӀогӀа ларам болуш хӀума хилла баха кху гӀали чохь. Иштта и хӀума дуккха хӀинца дезана. Кху гондахь, кхуьнца дуй биъча, кхин цхьа а кхин хӀума далил дала дан ца оьшу, и чӀагӀо тоам беш, цу чӀагӀонах тоам беш, иштта хӀума хилла баха. ХӀинца хӀара эрд богӀам кхузахь Нохчийчохь дукха гӀаланаш чохь массо а аьллачохь санна хилла со. ХӀинца хӀара Бецийра хӀара гӀала яра. Кху чохь санна иштта нийса а болуш, хӀокху кепара бисина эрд богӀам суна гина а бац. ХӀинца кхо гӀатта лаьтташ бора, ша бан ма бара лаьтташ бора. ЙоьалгӀачу гӀаттехь оьшуш ца хилла, йоьалгӀа тхов хилла, хӀара опорно-несущий столб для перекрытий, для кровли и для межэтажных перекрытий. Иштта бу-кх хӀара. Иштта хӀума ду-кх. Йолуш ю, суна комментарийш йира. Сурт чу гӀиттича, шайн деда ву бара кху чуьра араваьлларг. Тазуевар, Тасуевар балахь, Тазуевар балахь бохуш, аьккхий бу уьш. Суна оцу Инстаграм чохь комментарийш йира цара. Шен дедай, цуьнан ши ваший, уьш бу бара цо кху чохь Ӏийнарш. ТӀаккха яра вай дийцича, иштта хӀинца и дехьарнаш, и долчу кхеран тӀехь йолу иза хьешаш санна, иштта баш шира яцара, хӀунда аьлча тахана хӀара гӀала юьртан заманчохь нах гӀеххьачул таро йолуш нах хилла, кхин размерашка, кхин яра хьаьжча гуш ду и. ШолгӀа делахь, и арахьара тӀулг тахана иту хьаькхна санна шарбина, чӀогӀа кечбина, чӀогӀа куьций бала беш биллина бу. ТӀаккха хьалха еш ерг, чохь Ӏан меттиг хилчахьана олий, и обработка камня эр ду-кх, иза чӀогӀа грубый хилла, йоттар кхин хӀара санна леррина ца хилла, хӀара чӀогӀа леррина йоьттина, хаза йоьттина гӀала ю-кх хӀара. Вай оцу Итон-Кхаьллара хьала, это, 4-5 километр иштта хьала а даьхкина, Юрди олуш меттиг ю, лахьа чу. Цигара ЧӀенту орган сехьа а ваьлла, тӀайла цхьа километр иштта хьала лакха ваьлча, яра вайн гуш йолу гӀала ю. Яра хьагарехь больница ю, оха тӀехь яра полубоевой гӀала хилчохь тера ю. Шадолу тӀулгаш, кхуьнан тӀулгаш обычно бердах чудоьлхуш хилар. Кхуьнан шадолу тӀулг окху чу Ӏалаш бу, дика тӀулг бу. Морс тӀулг санна чӀогӀа тӀулг бу яра тӀулг. ТӀебогӀу некъ ма эккхана, хьала туйича, чӀогӀа хазачу меттехь лаьтташ ю, хаза меттигехь ю, эца дехьа чу, эца дехьа дӀаваьлча, это, метров 50 дехьа ваьлча, водопад ду чӀогӀа хаза. Иза хьала цӀандина гонахьара дечигаш дӀа а яьхна. Лохал дӀабоьдуш некъ бу, Итон-Кхаьллара Ӏахьале боьдуш. Мелхасти цига волу Ӏахьале боьдуш. Цигара хьалахьаьжча, кху са га а гуш. Кхеран датировка 13-й, 16-й аьлла яздина ю-кх церан. Оцу векехь йина ю аьлла. Кхуьнан бух 70 сантиметр яра-кх цуьнан бух. И шуьйра, бух шуьйра мел хилла цуьнан, лакхал, лекхо хилла, йиъ этаж кхунна хьагуш, цхьаъ, и шиъ, и кхо этаж хилла меттиг ю кхунна хьагуш. Кхин яра мел лекха хилла кхунна ховш дац, но бухе хьаьжча, цхьа этаж хиллийта меттиг ву со хьахийтарехь. Йиъ этаж хилла жилой башня, жилой, полубоевой, кху чу Ӏаш а ма хилла, кху чу полубоевой, кху чу Ӏаш а хилла, как оборонительный шен там, топ туху. Олу-кх цара бойница олуш. ХӀинца яра вайн гуш яра тархаш ду-кх, тархаш олу-кх вай. Яра кхуза даккхий тархаш ма хилла кхуза, кхуза хьа а боккхуш. Дуьттур ма ду, и тӀулгаш дукха дерш дац, олу генара хьа ца кхехьа. Обычно цхьа тархаш болчиге, берд болчиге юххе, жима юххе еш хилла цара, хӀунда аьлча генара хьа кхехьа, и тӀулгаш хьа кхехьа генара хала ма дуй. ХӀинца санна машина царна хьа а яхьаш материал, охьа а юхкуш хьала деш ма ца хилла цара. ХӀинца вайн хьадогӀуш, ахь элира-кх, 1500 лаьттина меттиг ю хӀара аьлла. Оццул хала болуш ахь хӀо лам тӀехь иштта и меттигаш лелийна-кх цара, лелийний? Дера лелийна, и лело хилча а доккха хӀума а хеташ, лело хилча а доккха хӀума а хеташ лелийна. Я хьуьнан хила ма ца хилла яра, хӀинца хьалаяьлла хьуьнан ма ю яра, я цацахь яра. Суна дагадогӀу, даже 80-х годах тхо кхуза Ӏайхьа лелаш, новкъа Ӏайхьа лела ма дуй тхо. Кхуза хьалаьжча, ирзураш долуш меттигаш яра кхуза. Йо, и хьалхара тӀом бен, шолгӀа тӀом бен, хан юкъа дуккха ха дӀа ма йолу, йо, марчӀазам толе ха дӀайолу. Оццахь хьалелахь, и хьуьнан Ӏаш саг вац, я дечиг доккхуш саг вац, хӀинца газ хьалтесна, и тӀом кхелла, кхин дечиг кхехьаш, кхин необходимость долуш саг вац. Цунах хьуьнан хьал йолу. Ӏаш саг валаре, тӀебогӀуш, кхин машен никъ ца хилла, гӀашло никъ хир бара тӀебогӀуш, меттиг цӀена а хир яра тӀе ван. Кхуза буха Ӏаш саг хилча, хьан тӀевеначунна хатта, кхузара хӀума дикох, кхуза Ӏачунна дикох ма хаьа хьуна. Вайн, вай тӀе ца кхочу, вай тӀекхача хала меттигаш йолуш ю, цхьайолу меттигаш яц. Наха хӀинца машина ца ваха, гӀаш ваха хазахеташ ма хила саг, говраца ваха хазахеташ туризм, пеший туризм иштта. Олу-кх хӀинца гӀаш говрашца, машинаца, именно машинаца суна дукха бу-кх хӀинца гӀаш буьйлабала ловш иштта ламанца. Машинаца воьдучу санна, оцу хӀуманна тидам ма ца хилла, хӀуманна, Ӏалаш болу тӀулг бала, хьаладаьлла дитт дала, экха, хьо машинаца воьдучу бӀаьрг ца кхета цунах. ГӀаш хьо воьдуш хилча хьуна, экха бӀаьрг кхета, я тӀулгах или необычно хила хӀинца, Ӏалаш болу тӀулг хила или дечиг хила или иза. Иштта гӀаш лелаш хилча суна дикох хир яра аьлла хета, и некъаш догӀучул а, Ӏаш волу сагана, Ӏаш волу меттиге шена тӀебоьдучу некъ беза. Некъ хилла ца Ӏаш, хӀунда свет еза, газ еза, короче, паргӀато тӀаьхьа доьлуш ма дуй вай шадерг.